Hello TikTok. Ullumikkut ataasinngornermi angajoqqaakka Saqqammut parsiarlugit avittunga. Ima. Qillaqinnavissuugaluarmat massakkut allannguallalaarpoq kisianni iseeqqattugarsuarluni. Ilisat. Kisima parsialerpakka. Aa, iluassooq. Ima. Aa, illuarnaq. Igitsiarujoorlunga nuannarisarissooq. Maakulaaniaraluarami. Mumigagami, sinnerigami ilaanngitsoq. Mittarfissarsuarput. Taava. Sumaillaassaaq. Kuuna. Jaså. Ajo. Massakarpoq. Arfataaniminngaa aamma mamarsikkik. Annuanersuaq. Yes. Halv time ingerlareerlunga Niaqornarsuarmiunga. Aajuna. Saqqataava. Sulingaatsialaannguaq. Ima taamaarusaaginnaavikkami ingerlalluarujuk. Nuannerliaamik igitsiarujoorluni. Saaqattumasoq. Sulisaqqamik ingerlaarujoorpunga. Qattugarsuartoq. Ataarsuit qassit aneqqunnerpat ulikkaarpoq. Pakiluliarsuit. Ajo. Safat. Nuanneq. Quiliivikkamaana unillugu qoqqaalaarama. Sija, issa, takkumiin. Itiannaap. Tikkuutaarlunga. Pingsaqqa. Ilakka tappikkumut apuuppalerput. Raatiuaqqat tusaagakkit. Annuin. Taamatut inuujuaannarsinnaagaanni umiatsiallattaannguaq. Ataa tassa. Hii. Saqqaq. Naa, Saqqarlia ilianna. Ii. Saqqaq. Tamaanga 2 timer inulaarlunga apuuppunga kananorseqqaarlungalu quillunga periarama. 1 time 50 minutter. Hej, nuann. Angajoqqaakka tikippalerput, aningaasat tikeersimavoq. Taava orsilaareerpata ingerlaqqissaaq. Angajoqqaakka tikissiisaa Saqqap avataani. Uninngariulaarpugut taquartuuta. Proteinbar. Aqagu. Kusanarporliaas. Maaka. Maqaanniaasarput. Arsimanaasattoq. Soorlumi. Aarit. Soraluara ataatanilu siulliullutik tikipput. Inuk. Ataatailu. Takanna umiatsiaat nipaammerserput ataatakkut. Parsiakkat aajuku tikipput. Eish. Ei. Taasissakka Danmarkiliasimaalertut. Feria. Ittorput taava avani. Naak. Aana. Soorlu tuliikkama sulisuni arlarput. Taanna.